Halo guys, kami ada di entran kami ini guys. Pakai kacamatanya dulu ya guys. Sebabnya udah rusak guys. Cantik kan guys? Cantik kan guys? Kita buat waktu dulu ya guys. Wah, saya mau tidur dulu ya guys. Tidur dulu ke sana ya guys. Guys, ayo kita foto ya guys. Ini ya kamarnya. Siap, guys. Ya guys, saya lagi tidur nih guys. Ini ada topi, ini ada tas nih guys. Wow, cantiknya guys. Lebih foto ya guys. Foto-foto ya guys. Klik. Halo guys, ayo kita nonton videonya dulu ya guys.